Brawo, Juleńko, brawo, brawo, brawo. Brawo, brawo. Juli, wysoko. Juli, wysoko. Li, wysoko. Juli, wysoko. No brawo, jaka akrobacja! No brawo, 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 jaka akrobatyka! Juli, wysoko! Juli, wysoko! Jola, mocno, bo zabiście! A widzisz! O tak! I do chmur! I do chmur! I do chmur! I Nagrywa pan? tak. To ja przejdę z tym. No. Juli, wysoko.